Assalawma áleykum, ata, assalawma áleykum, apa. Bayramlarıńız benen! Apa. Raxmet, raxmet. Apa, taza kelin kiyatır deydi, ıras pa? Awa, aynalayın, kiyatır. Oń bolsın, apa, oń bolsın. Ay, raxmet, raxmet. Aw, apa, ne ǵo, ana taza kelin keledi ǵo. Awa. Kelgennen keyin oramaldı men jawayınshı birinshi, apa. Iltimas, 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 apa. Oramaldı ma? Awa. Jawa ǵo, aynalayın. Raxmet, apa, raxmet. Aw, bilesiz ǵo, maǵan ırım bar ǵo. Qanday? Taza kelin kelse, kim oǵan birinshi oramal jawsa, soǵan usaydı degen. Maǵan usaǵan qap-qara, tap-tamaq bolıp júrsin deymen, apa. Qoy sen, sen jawmay qoyshı. Tap saǵan jawmay qoysın. Áne, atam menen de jaman kórdi, ótip kórdińiz bayramı. Jawmayman, barmayman, barmayman. Ey, neń bar qatınlardıń jumısında? Ket sala, qarıń tazala. Ha? Aralasıp ta júredi. Ay, Ayka, aynalayın, aynalayın, Aykam. Qoyshı, apa. Ókpeley berme, aw. Qoyshı, apa, mende tolqıy almay, jelegen qalmadı. Aw. Qoy, Ayka, aw. Qoy. Bir ashıwıńdı ber, aynalayın. Qoy, mına oramallardan óziń jawıp al. Ketemen men úyge, apa. Úyge ketemen, ózim berip. Aynalayın, buǵarıǵa úyrenseńiz, waqtıńız boldı ǵo, waqqa. Sonda da, apa, úyińizde bir zat bolsa, kelip xızmet isleytin bizler, taǵı gápem esitiwimiz kerek, ya? Qoy, aynalayın, bir ashıwıńdı ber. Aw, men degen seni barǵan jerimde maqtayman da turaman, maqtayman da turaman. Usı meniń kelinim aydan da appaq, kúnnen de appaq. Suwdan da appaq, aw, kerek deseń, ana sútten de appaq. Aynala, aynala, bir ashıwıń ber. Apa, men ashıwım kelgen bolsa ǵana qap qoydı ǵo. Aw, aynala, ástene. Apa, jańaǵı ne ǵo? Mına, ne, toydıń nan-bawırsaq ne qıldıńız? Tayarlap qoydıńız ba, apa, bárin? Nan-bawırsaq pa? Ne? Háy, bárin tayarlap qoyıppız. Ana kishkentay keliniń Gúljanay bar ǵo. Soǵan bárin tapsırdıq. Tuw, apa, usı Gúljanaydan basqa adam qalǵan joq pa? Nan-bawırsaq pisirgen usıdan basqa adam joq pa? Bilesiz ǵo onıń ádetin. Yartısın dasturxanǵa qoysa, yartısın iynep ketip qaladı ǵo. Úyinde de balası otırıptı, altawı. Á, dep awzın ashıp. Siz Gúljanayǵa bere beresiz bárin. Aw, aynalayın, qaysı kelinim jetiskeninde júr deyseń, aynalayın. Áy, sonda da. Aw, olar úyrense, aw. Boladı-aw, epleydi onı. Qoyshı, apa. Mına usı kúnge deyin ayttıńız. Sol Gúljaynaǵa da ońıstırayıq, bir ishek-qarnı aǵarar, mayısar dep. Sonıń ishek-qarnı aǵaraman degenshe meniń qarnım aǵarıp ketedi boldı ǵo, apa. Qoy, aynalayın, olay deme. Apa! Apa! Ana, bawırsaqlarıńız qıp-qızıl qılıp pisirip qoydım ǵo. Kúydirdim deseyshi, qıp-qızıl qıldım degenshi, kúydirdim deseyshi. Ay, sen. Ey, sorasa soraytın iyt uqsamay. Apa! Apa, ana, usı azanlı beri usı jerde júrmen ǵoy, balańız úyde ash bolıp otırıptı, apa. Soǵan ana, bir pirojki, anaw mınaw zat alıp keteyinshi, bawırsaq, apa. Ákete ǵoy, aynala, ákete ǵoy. Jey ǵoy, aynala, aynala. Apa, jaqsı kóremen ǵoy. Áne, pitirgen ǵoy. Tuw, apa. Ey, qatın, ana bawırsaqtan qalǵan mayǵa tiyispe. May kerek bolıp tur edi sen. E, indemese ım-jımıda alıp keteyin dep tursań ǵoy onı. Apa, jańa kórdim. Ana qazan-oshaqtıń basında balalar júripti ananıń. Kóterip alıp ketedi, qazanı menen qosıp kerek bolsa. Apa! Olar onshalıqqa barmas, olay. Baradı. Apa, apa, ana, baǵana azanda qoy soyıp, ana ishegin tazalap, óyttik-búyttik ǵo. Awa. Sonı azǵantay alıp keteyinshi, apa, úyde mantı pisirip beremen ǵoy balalarıńızǵa. Aynala, aynala, ákete ǵoy, aynala. Ishiń jansın, Ayka. Tuw, apa! Siz hám usıdan basqa kelinińiz joq pa, soǵan taǵı tastaǵay, soǵan taǵı tastaǵay, a? Bizler ne? Aw, jetedi ǵoy, aynalayın, bárimizge. Bilmeymen sizdi, apa. Bir báhár qusap gúldiń ishinen júresiz, rasprodajdey hár kimge hár zattı tarqatıp. Jetedi hámmeńizge. Jetedi dep ne, apa? Eki baslı qoy soyıp berdińiz, jetedi. Eki baslı qoy soysań, jetedi bári. Qoyshı. Yaqshı, bildik bermeytinińizdi. Odansha aytıńshı, ana, mına toydıń araǵın, suwın aldıńız ba? Endi sol bizge bolıw kerek ǵoy, glavnıy. Olardıń bárin alıp qoyıppız, aynalayın. Alıp qoydıńız ba? Awa. Jaqsı eken, apa. Bes-altı baklajka kola menen fantası. Jetedi? Jetedi. Awa. Eki shiyshe araǵın, bárin alıp qoyıppız, aynalayın. Tap, apa, bir 100 shiyshe araq alǵanday sozıp aytasız-aw. Eki shiyshe qattı tabasız. Kózge tamızayın dep pe edińiz? Aw, ótkende mına úlken Siziń balańızdıń qudaları kútip ketken waqıtta yadıńızda joq pa? Masqara boldıq ǵo. Araq jetpegensine suw berdi. Siz hám bir oylap aytsań, apa. Endi ne qılayın men? Tak, endi bazarǵa barıp úlgere almaysız. Odan she, apa? Tak, siz ne, mına awıldaǵı Sálimbay aǵa bar ǵoy. Sálimbay? Qádimgi ne? Awa. Sonıń úyine barıp, 2 litr spirt ber deń, 2 litr spirt polnıy, qarızǵa ber deseń, saǵan bere beredi ǵoy. Sodan, tak, 16 shiyshe araq shıǵadı, apa. Sóytip, mına awıldıń toy merekelerin sóytip atqarıp júrsiz ǵoy, jetedi polnıy, apa. 2 litr spirt jete me? Jetedi. Ay, oǵan kimdi jibersem eken, ay? Bar bu jerde. Ya. Kim bar endi? Ay, sen óziń barıp qayta ǵoyshı. Joq, joq. Ay, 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 ay. Men júreyim endi. Berman kel, berman kel. Onda kimdi jibereyim? Mınanı jibereyikshi, apa, mınanı qarasam, usını jibereyik. O, aynalayın, Ájetay, aynalayın, Ájetay. Ay, bu apa, Ájetay bermese, toyda bermez. Ay, Ájetay. Awa. Ana kósheniń basındaǵı Sálimbay aǵań bar ǵo. Awa. Sonıń úyine barasań. Ájem aytıp atır de. 2 litr spirt beredi ekensiz, yaqshı ma? Spirt, sen apa, ugon salajaqsań, saman. Ey, saǵan. Tur sen, qashıp keter. Haw. Ájem aqshasın beredi eken de pensiyasınan. Berip qalmasa. Apa, awısqanına bir saqqız alsam bola ma? Saqqız? Awa. Aynalayın, Alla, aynalayın. Ay, maǵan ákelshe. Aw, apa, apa, apa. Aytpaqshı, sol dúkanda atanıń qarızı bar edi ǵo. Atam kúnde meni araqqa jiberetin edi. Házir ol araqtan qoydı, konyak iship tur, konyak. Atama aytpań, óltiredi meni. Taǵı iship qalsam. Kishe, kishe. Kel, kel. Kel, kel, qız, qız, kel, kel, kel. Qızıq pa? Qızıq. Az, apa, bir minut. Ay! Ay, aynalayın. Qaynań ǵoy ol seniń. Qoyshı, apa. Endi qashanǵa deyin bayıńızdan bir tayaq jep, qáynińizden bir tayaq jep júremiz? Qolıma tússe, bıt-shıtın shıǵaraman. Ay, aw, aynalayın. Qaynań ǵoy ol seniń. Aw. Endi siz ne jılap tursız, apa, siz ne jılap tursız? Aw, siz jılaǵannan atam araq qoyadı dep tursız ba? Ya. 80-ge shıqqanda aqsha qaydan Apa, aqshasız araqqa barasız, 4000 tússe bir adam aladı ǵoy. Hey! Sen mennen prikol qılıp tursań ba? Yaq, apa. Men de jaraman sen. Yaq, apa. Yaqshı, apa, jılay bermeńshi, apa. Aw, ничего страшного, tek atam ishedi dep tursız ba, apa? Aw, hámme ishedi ǵoy házir. Aw, aytıp turman, atamnıń ishkenin Eroda, házir onnan men Maqsımlar hám ishedi. Túske deyin Maqsım, tústen soń Maksim bolıp júr ǵoy bular. Aw, jılay beredi. Apa, xalqımızda naqıl bar. 30 ulıń bolǵansha, pogodanı buzıp júretin bir ǵarrıń aman bolsın degen. Aytıp bergen kimler? Apa, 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 kelinińiz kelip tur. Bizge sálem berip tur. Sálem ne qılayın aw? Apa, jáne saqqız jáne dep tur. Ay, Ayka. Kelin, kelin, kelin. Apa, apa, oń bas, apa. Bar, kútip al. Kiyatır. Ey, qatın! Ne sen 40 jıldan keyin súyinshi sorap? Ne? Basqalardıń oramalın taza dep tursań ba? Bar joq, bola dayshı. Mına taza kelindi úyi menen tanıstır bar. Kózime kúyip te kórinip tursań, ózi ana maydan beri. Ákete ǵoy, aynalayın, barıń bar. Ákete ǵoy. Ay! Kip-kishkentay ǵana kelin julqılap áketip aldı ǵoy. Óltirip qoyadı ǵoy. Taza kelinge shashıp atır. A, apa! Mına bayımız bizdi kúnde top qılıp tóseden emes ǵoy. Mına jerde futbol oynap júr ǵoy dep. Hey, qashan urdı? Yaqshı. Men barımda urdı ma? Yaqshı, oynap ayttım, apa. Kelinińizge gáp joq pa, apa? Tap maǵan usaǵan sulıw, kóp-kóp eken, maǵan usaǵan. Kishe, bir sır aytayın ba? Jańa tazadan túsken kishem bar ǵoy. Sonı eplep qaradım. Sup-sulıw eken. Al, biraq sizge aytatın bolsam, siz ana úlken ájaǵam bar ǵoy, kúnde azanda dep futbol oynap, juwırǵanda basıńız máyekke usaǵan sopaq basılıp ketken ǵoy, mına, mına, mına basıńız. Shopan! Shopan! Ay! Qoya qoysa, aynalayın. Mına bári aytadı ǵoy. Men hám kelgen waqtımda toqtatpaq edim. Sol aytıp ketti ǵoy túskenimnen keyin. Qoy, aynalayın. kelinińiz keldi, tústi, oń bolsın. Keldi, ay. Endi bunıń úyine ádiwshi qılıp kimdi jiberemiz, apa? Ay. Sonı oylamadıq ǵoy. Ay, oyaǵın oylamappan ǵoy. Endi ne qılamız? Ay, sen aytsa, sen kimdi jibereyin? Tak. Apa. Men kúyewimdi jibereyinshi. Apa, iltimas, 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 apa, men kúyewimdi jibereyinshi. Ay, ana Qosımbet pe? Awa. Ay, máyli, máyli, bara ǵoysın. Raxmet, raxmet, siz jaqsısız, apa, siz jaqsısız, apa. Al, men endi qasıńızda júrip, oyaqqa bardım, buyaqqa bardım. Endi kóp jerlerdi kórdim. Biraq mına kúyewińiz degen mına, o, qaladan, awıldan shıǵıp kelgen joq ǵoy. Quwanıp qalsın da, quwanıp qalsın. Raxmet, apa. Biraq bilesiz ǵoy, balańız traktorist. Awa. Mına qolları degen qap-qara may bolıp júredi ǵoy, al ne? Aw, endi bolmaydı, men juwmaq túbi barıp pıshaq penen qırıp kórdim, apa, ketpeydi. Sol qudanıń aldına endi quda bolıp barsa, uyat boladı degendey, bitta bir sot salın, anaw-mınawǵa aqsha berip tursańız dep edim ǵoy. Ey! Sotıńsań bermes, sabınıńsań bermes, anawıńsań bermes, mınawıńsań bermes, barmaydı, kórmeydi, qoymaydı. Neme qılıp júrseń? Aw, ne qılıp otırsań, azan menen ósek aytıp, e? Kim ósek aytıp? Kelinlerdiń izine quwǵınshılar kiyatır ǵoy, jaqsılap kútip alıń. Tayarlanıń, haw. Ayka, berman kel. Quwǵınshılar kiyatır deydi. Bar, kútip al. Tuw, apa, tayaq jetkenshe men júre beremen be? Endi men júre beremen, 80-ge shıǵıp al. Yaqshı, bar, tez tayarlanıp tur. Bar. O, aytıń quda, aytıń quda. Qız maqseti ketiw, jol maqseti jetiw degen, aytıń quda. Al, sizde bir qız, bizde bir ul bar eken. Awa da, qızı bardıń nazı bar, ayta beriń quda, ha? Al, ekewi tanısıp, tanısıp. Tabısqan menen tanısqanın aytıń quda, ay. Al, siziń qızıńız biziń úyge kelin bolıp barıptı, sonı aytıwǵa keldik. Shıptınıń, shıptınıń. Biziń úyge ǵoy kelin bolıp túskeni. Apa. Balańız мощный. Ay, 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 ay. Мощный. Ay, siz benen oynayıq ta. Kózlerińiz sıp-sulıw eken, quda. Al, qudaǵay, men oynamayman. Oy. Al, aytpaqshı, qudaǵay, atıńız kim? Ayka. Al, usı úydiń Aysulıw degen úlken qızı bar ma? Aysulıwdı ne qılasız? Men menen oynasınshı. Men menen oynasınshı. Quda, siz benen oynayınshı. Anaw tarmız. Oynap hám kelistire almaydı, siz jaqsı oynaydı ekensiz, a? Ha? Al, qudaǵay, bizdi túsinbedińiz-aw deymen. O, túsinemen ǵoy, ayta beriń, quda, ha? Al, ana úlken qızıńız Aysulıwdı biz urlap kettik, urlarmız. Ay, shırtın, ayttım ǵoy, biz urlap kettik. Al, bále túsinbegen bálesizler, ey. Ashıwlanbań da, quda. Men bárine túsinbetin bálemen. Ashıwlanbań da, quda. Aw, qudaǵay, usı úydiń Aysulıw degen úlken qızı bar ma? Bar, bar. Aw, keshe kelip, bizler sonı awılımızǵa kelin qılıp áketeyin dep qaldıq. E, bizler aytıwǵa kelmeymiz ba? Awa. Anda nayıbımız kelip turmız da soǵan. Kel, kel. Apa! Apa! Ay, ay, ay. Mına kópeme seni! Shıq bu jaqqa! Apa! Apa! Alıp ketti! Ay, kelindi me, qaytar! Kelindi emes, apa, qızdı alıp ketti, úlken qızımızdı biykeshti alıp ketti. Ol ne qız? Siziń qızıńızdı alıp ketti, apa, úlken qız. Ay, meniń sonday qızım bar ma? Aysulıwdı alıp ketti deymen, apa, Aysulıwdı alıp ketti. Izinen qaytıp júrip tur. Aysulıw ma, oybay. Oybay, apa, ne jılap tursız? Sizdi birew bayǵa bereyin dep atır ma? Al, ne qılamız, sonı aytıń deyshi. Ay, ne qılǵanda? Qansha kepti? Sorap kór. Urılarmız de. Urılar. Apa, ne deytin edi ana? Закон. E, воры в законе. Qansha alıp keldińiz? O, sol jurttıń berip atqan bir malı menen 10 million. Ne? Qaltańızǵa sıymay qalmadı ma 10 million? O, jaqsı ayttıń, berip qalıń. Neme? 10 million. Neme ol 10 mıń? Neme ol 10 mıń? Qızǵa da sonday 10 mıń ákele bergen. Apa, 10 mıń emes, 10 million. Biraq sonda da az-aw. Ey, 10 million emes ol, million ǵoy sonday. Qalay kóteresiz? Ey, sizler uyalmaysız ba? Ne ol? Uyalmaysız ba sizler? Qaysı betińiz benen 10 million alıp keldińiz? 10 millionǵa 80 eshkim kepil de bermeydi ǵoy. Neme? Yaq, apa, sizdi aytıp atqanım joq mınaw. Просто az alıp keldińiz dep atpan. Al, endi qızıń júrgen ǵoy. Ну что? Ну что? Qudayǵa shúkir, ayaq bergennen keyin júredi. Ну что? Ayta bir qudaǵay, sizden bir ну что, ну что dep alıp, basqa sóz bilmeysiz ba? Ну что? Ну что? Tap bir qızıńız Altınday. Júripti ana kóshede. Ey, ana kóshede júrmey ne? Ну что? Aspanda júriw kerek pe? Ayaǵın bergennen keyin júre beredi qálegen jaǵında. Óz. Ne badarayıp tursań? Sizler ekewińiz odan bu jerde turǵansha maǵan bas qudaǵa barıp aytıp qaytasız. Apa, 30 million sorasam jete me? 30 million? Aynalayın, baxıtlı bolsa boldı maǵan. Basqa esap kerek emes. Barıp bas qudaǵa 35 million dep aytasız. 35 millionnan kem-kem. Шагом марш, раз, два, три, kettim, boldı. Apa, 30 million ayttım. Ay, ne deydi? Aw, 40 deydi. Oy, oy, úydegilerge ne deymiz? A, úydegilerge 50 deydi. Ey! Ne qılıp tursız ele? Ayttıq ǵoy endi aytatın zattı. Ketiń deyshi ba? Jańaǵıdan arzaq qılıp kelmeń ulıwma. Раз, два, три. Tórt, bes, altı, jeti, ket! Aytpaqshı, aytpaqshı. Ana qoydı tastap ketiń залогqa. Alıp keter. Ay, Aysulıwdıń ketip qalǵanı nesi, bul kelin kelip turǵanda, ya? Hay, apa, siz hám jılay beresiz-aw. Aw, quwanıńızshı, apa, mına úyińizge kelin kelip atırıptı. Kelinińizge ne qılıw kerek? Qalıń mal aparıw kerek. Qalıń malǵa túgińiz joq ǵoy. Aw, mına qızdıń ketkeni qayta jaqsı ǵoy. Qızdıń izinen kelgen aqshanı alıp, aparıp beremiz ǵoy. Jaqsı, men quwanıp turman. Oyaǵı da bar, awa. Ay, apa. Apa, mına jaqta birewler kiyatır ǵoy taǵı. Kim kiyatır? Bilmeymen. Bar, kútip al, ana quwǵınshılar shıǵar kelini. Solay ma? Sol, sol. Shıǵar qızımdı. Ashıwlanbań da, qudaǵay, shıǵaramız. Shıǵarsa! He, shıǵarsa qızdı. Ashıwlanbań, qudaǵay. Mine qızıńız, mine ǵoy. Mine, ashıwlanbań da. He? Kelin bolıp qalsań ǵoy, ya? Jańa jılda jańa problema qılıp, ya? Ay, o, qudaǵay, jańa jılda nesi jańa problema? Sóylemeseń, sóylemeseń. Anada Toqtarbaydıń ulına beremen degen emes ǵoy, tiymeymen, tiymeymen dep. Kelip otqan jerińe qara. Úyi bolsa mınaw, dúnyası bolsa mınaw. Ya bir túgi joq, ońbaǵan, túgi barǵa tiyseń-ǵo. Qudaǵay, óytpeń de, óytip ashıwlana bermeń de. Izinen mashın, úy-púy alıp kelseńiz, teńlesip ketedi. He, túgi joq, túgi joq dep. Между прочим, awıldıń barlıq malların úyge jıynap qoyıppız. Ay, Gúljańa, ómirimde bir zatqa birinshi sózim sıpadı. E, Asaǵın! Ay, ay, qudaǵay, oramal menen oynama. Aw, mına oramaldıń kiyesi jaman boladı. Ásirese shashaq oramaldıń kiyesi. Ashıwlanba, ayttıń ba, aytsa qudaǵa. Ey, soǵı, ayttım men seni. Qızım Dilshariyaǵa jiberme, jiberme dep. Qara, qız. Mına. Anaw seniń qızıń. Alıp kel. Alıp kel. Apa! Olar bizlerdiń qızımızdı, bizlerdiń qızımızdı tıǵıp qoyıp, basqa bolıp kórsetedi. E! E, shıǵarsa qızımdı! Aw, biziń úyde qız shıǵaratın zavod dep tursız ba? Janında bir qızım, mına jerde tursa. Aw, quda, biziń úyde, qudaǵa, odan basqa qız joq. Ya meni izlep keldińiz be? Shıǵarsa, shıǵar. Aw, joq dedim ǵoy. Adres qanday ózi? Qos aǵash. Qalıbay degenniń úyi. Qos aǵash pa? Ha? Qos aǵash pa dedim. Qudayǵa shúkir, qos aǵash. Qalıbaydıń úyi. Kimniń? Qalıbay. Qalıbaydıń. Qalıbaydıń úyi. Kimniń bayı deydi? Qalıbaydıń úyi. E, Qalıbay ma? Ey! Qalıbaydıń úyi awıldıń shetinde. Ne qılıp tursız úyge kelip patat salıp? E, sizlerdi! Joq bolıń mına jerden! Tez shıǵıń, marsh! Aǵa, ashıwlanbań da, ashıw shıǵarmań, xalıqta naqıl bar. Jańılmaytın jaq, súrnikpeytin teatr. E, jaq súyegiń menen jumısım joq, joq pa? Qoyıńız, qudaǵay, oǵan ashıwıńızdı shıǵarmań. Qáne, ishke kireyik, oynayıq, kúleyik, anaw alayıq, mınaw alayıq, 100 gramm isheyik, anaw alayıq. Ey, 100 gramm ishpeymiz, oynamaymız, kúlmeymiz, joq bolsańa! Ey, shashıńa bolǵan sapsap albastı! Mınaw waqıtta qasında pochtadan peshken qusap. Mına jerde tez tabaǵıńız jıltırap. Joq bolıń mına jerden, az bolmasa iytler quwıp jiberemen sizdi. Apa! Al ketpeydi ǵoy. Ya, ol maǵan albastı, men saǵan ayttım ǵoy, suyma, suyma dep. Júre beredi. Oy! Úe! Taǵı birew kiyatır! Áke, men oynamayman. Sóytińizshi, quda. Men sharshap kettim. Al, kelgen maqsetimizdi aytayıq. Aytıń, quda. Jol maqseti jetiw, qız maqseti ketiw. Biraq aytpay turshı, quda. Mına ayta berip sharshap kettim. Ishke kirip, ana dasturxannan bir zatlar jep shıǵayıqshı. Qoy, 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 qoy. Men keteyin, qoy, qudaǵay. Oy, quda, kire qoysań bolasıń. Aw, yaq, yaq. Aw, usı úyge aytıwshı bolıp keldik bizler. Ayt. Qızı bardıń nazı bar. Ayt, tıńlaymız. Aw, keshe sol siziń qızıńızdı awılǵa kelip, kelin qılıp ákettik. Sonı aytıwǵa keldik ǵoy. Ne? Ey, ne dep tursań sen? Ey, úyińizdi oylasıp almaysız ba? Kimdi jiberemiz dep? Nege qayta-qayta kele beresiz? Aw, qudaǵay, bir ret keldik bizler, aw. Mine, jańa keldim ǵoy men. Ey, sen bir ret kelseń, sennen aldın ana ekewi keldi ǵo. Sizlerge 35 million alıp keliń dep men aytıp jiberdim ǵo. Ne endi, bir qızıńızdı berdik dep turıp, bári seniń urıp-tabısıp bárin piteyik pe? Aw, bir ret keldim, jap-jańa keldim, men tap jańa keldim ǵoy, aw, qudaǵay. Basımdı awırtpań. Jańa Aysulıwdı alıp otqan sizler emes pe? Aysulıw? Ey, qudaǵay, bizler Nursulıwdı ákettik, ekinshi qızıńız. Apa! Ne? Qızlarımızdı apa! Ne boldı? Sharshap kettim, apa. Ekinshi qızımız hám ketip qaldı, apa. Ne? Kelindi nege alıp ketedi? Qaytar! Turshı mıyaqta. Ne? Qayaqtıń kelini, kelin otırıptı, kelinmen jumıs joq hesh kimniń. Ekinshi qızıńız Nursulıwdı alıp ketip qaptı, izinen aytıwshı kelip tur, apa. Kimniń ekinshi qızı? Jolda mınaday qıldıńız, apa. Ekinshi qızıńız siziń Aysulıwdan keyingi Nursulıwdı alıp ketip qaptı, kelin qılıp. Aytıwshı kelip tur izińnen. Mende eki qız bar, mende. Az infarkt bolıp qalaman. Apa, ekinshi qız Nursulıw! Nursulıw! Ne? Nursulıw da ketti me? Oy! Ay, ele de esitti. Al, ne jılap tursıń endi? Olar qansha keldi? Sonda. Barlıq qızım ketti. Qansha alıp keldińiz? Endi el qatarı bir mal menen besti ákeldik, qudaǵay. 5 million! Ne? Ne ol 5 mıń? E, biraq qızlardıń cenası túsip baratır ma? Qaydaǵı 5 mıń, apa, 5 million deymen. Jaman qılasań endi, biraq men 5 million abzal, apa. Dım az, jańaǵı 10 million. 5 million mına jurtqa qalay bas kóteremiz? Áy, sizler uyalmaysız ba? Bitta uyalıń deyshi. Ha, 5 million degen qaysın edińiz? Sen alıp keldińiz 5 millionǵa, búgin iyt penen pıshıq hám bermeydi ǵoy. Aw, qudaǵay, qayaqtaǵı 5 million? 5000 dollar. Al, dollardan ákeldik bizler, aw. Apa, oynayıq, oynayıq, apa. 5 million dollar, oy, oy, 5 million. Esittińiz be, apa? Esittim. Usınday esitipsiz. Apa, apa, bolmasa, apa, awıldıń mańlayı qızılıp ketti. Apa, apa, bolmasa, apa, mına 5000 dollar keledi ǵoy. Awa. Eshkimge aytpań, apa, alǵanıńızdı, yaqshı ma? Ay. Eshkimge aytpań. Ana kishkentay keldim Gúljanayǵa aytsam qalay boladı? Tuw, apa, házir soǵan aytpań. Awıldıń bárine jayatın sol ǵoy. Máyli, máyli, aytpayman. Yaqshı, apa. Aw. Jańa 5000 dollar keledi ǵoy. Awa. Maǵan 2 million berip qoyıń, apa. Aynalayın, ala ǵoy. Raxmet, apa, sizdi jaqsı kóremen, apa. Aynalayın. Apa, túnimen shashıp kettim, há. Aw, assalawma áleykum. Obed joq pa? Kim endi mınada? Aw, assalawma áleykum. Ay, mınaw ne qılıp tur, zapaskidey sozılıp? Aw, bizler aynalayın quwǵınshımız. Quwsań quwa bermeyseń. Biziń úyge kelip quwıw kerek pe? Hey, ashıq turıp dep kele beresiz be? Qashqan qızıńızdıń bárin izlep. Bul úyde qızam joq, kelinam joq, menam joqpan. Basqa da joq. Obed, tayın, ketiń, boldı. Ey, kóp sóylemey qızımdı shıǵarıp ber. Shıǵarmayman. Qızımdı shıǵar. Shıǵarmayman. Qızımdı shıǵar dedim, qızım. Shıǵarmayman dep atpan saǵan. Óziń sóyleshi. E, sen sóylegende ne qılasań? Женщина! Дайте мою дочь! Ey, orıssha. Sen ne qaladan keldim dep orıssha jiberip tursań? Ya bizlerdi orıssha bilmeydi dep tursań? Ey, bilmeyseń taǵı, sóyle al bilseń. Ey, házir men sóylesem bar ma, awızlarıńızdı ashıp qalasız, uyalıp qalasız. Joq pa, shıqpa, ash. Э, чё там, э? Сойди с ума, с тобой руки, пальцы с курица, азыр гриль, мриль, шашлык. Shıǵar qızımdı! Shıǵarmayman qızımdı! Házir shıǵarmasań bar, miliciya shaqıraman mına jerge. Ne zat? Miliciya shaqıraman. Neme deydi? Пожарный shaqır. Ey, miliciya deydi. Wiu, wiu dep kelip tur, ana qızım shıǵar, qızım shıǵar. Ey, bul awılǵa скорый kelmeydi, seniń miliciyań qashan kelsin? Qan